Hoki mai anō ki te karere, ko tētahi atu huringa tau nui i Tāmaki Makaurau i ngā rangi whakatā nei i tū ki Hoani Waititi Marae. I whakanuia te 70 tau o Nanny Bev, Beverly Mānahi, tētahi o ngā kaiako tau roa o te kura o Hoani Waititi. I whakatā te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae i ngā mahi o te rā hei whakanui i a Nanny Bev, ana i awhiawhitia ia e te aroha o ngā reanga maha i whakatipuria e ia. Neke atu i te 40 tau ia e noho ana hei pou arataki mai te kōhanga reo tae atu rā ki te wharekura e waihanga ana i ngā anamata mā tōna kaha māhaki. Hei kura kaupapa Māori aho matua tuatahi, ko ia tonu te kaiako kotahi anake kua noho mai i te tīmatatanga tonu o te kura. Anō ko tāku anō mō taua kupu equity ki au nei, mēnā kia pērā te tino kaupapa i homaitia e te Manatū ki a mātou, kore rahi ki au te pūtea. I a ia e tū ana hei tumuaki, nā Nanny Bev i ārahi a Hoani Waititi kia tutuki tētahi o ana tino whakatutukitanga whakahirahira, arā, te whakatuwheratanga o tōna ake wharekura, he moemoeā i whakapau kaha ia ki te whakatinana. Kō atu i te koa. Nā te mea kei te mōhio au te, te rōra o tēnei whānau o Waititi e tatari ana kia tae mai tēnei wā. Nā reira, nā reira kei te tuku atu aku whakaaro hoki ki, ki ō mātou kaumātua ko Wehi. Nō te tōnga o te rā, ka ora anō te marae i ngā mahi whakanui i a Nanny Bev, ā, ka kī katoa te wharekai i te mahana me te aroha. Ko ia anahe te tangata kua whai tūranga mahi mai runga ki raro, mai roto ki waho. Mai te kōhanga reo i a mātou tōku nā reanga i ngā tau o te 80, Ka piki atu ki te kura tuatahi, he kaiako mātāmua i te kura tuatahi, ka mutu ka eke ki te taumata tumuaki, ā, koia hoki i tēnei wā e whai wāhi ana ki tō mātou poari o te marae o Hoani Waititi. Nā reira, kapi katoa ana i a ia ngā tūranga huhua o tō mātou marae nei o Hoani Waititi Marae. Nā wai kaiako, ā, kua huri hei māmā, ā, nā wai māmā, ā, kua huri hei kuia, ā, kaua noa iho, ā, mō ngā, ā, tamariki i konei, engari mō te hia nei mano, ā, tauira, raukura, ā, i te kura nei. I rāngona tōna mana tuku iho i roto i ia waiata, i kitea hoki i roto i ia menemene, hei tohu mō tētahi ao mahi i whakatapua ki te mahi mō te iwi me te whānau. Koia te, te pirihimana tikanga, me kī. Ki te hapa koe i tēnei tikanga, ā, kua tere tonu tana whakatikatika i a koe. Hoi anō, kua tere tonu tana whakatikatika i a koe i runga tonu, ā, i tana aroha nui ki te tangata, ki ana mokopuna, ā, ki te kura whānui. Koia te tino kuia o te kura nei, koia te Kaihakatupu i te tini o tātou, ko ahau tētahi i tino waimarie kia noho kaua ki ōna rekereke engari ki roto i tōna whānau hei tamaiti whāngai. A me pēnei pea te kōrero, nāna awau nei i whakaora i te ao whakaako tamariki, nāna hoki aku nei tamariki i ako, ā, kei konei tonu nei ki te marae e ako nei aku nei mokopuna. Ahakoa kua eke ia ki te 70 tau, e tū tonu ana a Nanny Bev hei manawa ora mō Hoani Waititi, ā, kua rarangahia tōna awe ki roto i ia whānau kua pāngia e tōna manaaki me tōna aratakitanga. Mārena Mane, Te Karere.